Dyma gyfnod cyffroesi bobl ifanc Cymru. Mae ganddyn ni gwricwlwm newydd i Gymru fydd yn enyn brwdfrydedd dysgwyr o 3 i 16, gan roi iddynt y sylfaen sydd ei angen i lwyddo mewn byd sy'n newid. Mae'r cwricwlwm yn newid i helpu ein pobl ifanc i fod yn fwy hyblyg ac yn eu cymell i barhau i ddysgu sgiliau newydd wrth i fywyd a'r byd newid o'i cwmpas. Yr union sgiliau y mae cyflogwyr yn dweud eu bod am weld. Mae 4 diben yn ganolbwyntiddo a bydd y rhain wrth wraidd bywyd a gwaith ysgolion. Y nod yw cefnogi ein plant a phobl ifanc i fod yn ddysgwyr uchelgeisiol galluog yn barod i ddysgu drwy gydol eu hoes, ac sy'n gosod safonau uchel i'w hunain, mwynhau ymchwil a datrys problemau, dadansoddi a gwerthuso data, defnyddio technoleg digidol. gyfranwyr mentrus, creadigol, yn barod i chwarae rhan yn llawn mewn bywyd a gwaith, ac sy'n meddwl yn greadigol, manteisio ar gyfleoedd, arwain a chwarae rôl mewn tîm, mynegu syniadau ac emosiynau. Unigolion iach hyderus yn barod i fyw bywyd gan wireddu eu dyheadau fel aelodau gwerthfawr o gymdeithas, ac sy'n sefydlu gwerthoedd diogel, credywau ysbrydol a moesegol. Deall lles meddyliol, corfforol ac emosiynol. Goroesi heriau, byw bywyd yn annibynnol. Ddinasyddion egwyddorol gwybodus yng Nghymru a'r byd, ac sy'n ymwneud â materion cyfoes, parchu anghenion a hawliau eraill, ymroi i gynaliadwyedd y blaned, ystyried canlyniadau ei gweithredoedd. Bydd y 4 diben hefyd yn allweddol i drefniadau asesu newydd. Beth arall fydd yn newid? Mae cymhwysedd digidol bellach wedi ychwanegu at y cwricwlwm. Ynghyd â llythrennedd a rhifedd, mae'n sylfaen ar gyfer llwyddiant ym myd addysg ac mewn bywyd. Mae'r cwricwlwm newydd hefyd yn annog addysgu creadigol a chysylltiedig wedi seilio ar 6 maes dysgu a phrofiad. Y celfyddydau mynegiannol, iechyd a lles, diniaethau, ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu, mathemateg a rhifedd, gwyddoniaeth a thechnoleg. Bydd yn eang, yn gytbwys, yn gynhwysol ac yn heriol, gan gynnig amrywiaeth o brofiadau a chyfleoedd. Mae wedi groesawu'n gyffredinol gan addysgwyr proffesiynol a rheini sydd â diddordeb yn nyfodol ein pobl ifanc. Beth nesaf? Gweithiodd ymarferwyr ledled Cymru gydag arbenigwyr i ddatblygu'r canllaw i'r cwricwlwm newydd ac adnabod y gefnogaeth y bydd ei hangen ar athrawon ac ymarferwyr i'w ddarparu'n llwyddiannus. Cyhoeddwyd y canllaw i'r cwricwlwm ym mis Ionawr 2020 a chaiff ei ddefnyddio ym mhob ysgol hyd at flwyddyn 7 o fis Medi 2022. Yna bydd yn cael ei ymestyn yn flynyddol nes i fod yn cynnwys blwyddyn 11 erbyn 2026. Y fframwaith cymhwysedd digidol oedd yr elfen gyntaf o'r cwricwlwm newydd a gyflwynwyd ym Medi 2016. I ddysgu mwy am sut fydd y diwygiadau i'r cwricwlwm yn effeithio arnoch chi, ewch i llaw.cymru/cwricwlwm ac asesu.